nasionál, rejionál no internasionál. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba papél Komisaun Anti-Korrupsaun nian ba prevensaun no investigasaun ba krime korrupsaun iha Timor-Leste. Ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Señór Komisáriu Rui Pereira dos Santos. Loron di'ak no bem-vindu ba ita. Loron di'ak i loron di'ak mós ba ouvintes Ajénsia Tatoli no mós públiku em geral. Obrigadu barak. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak kriasaun Komisaun Anti-Korrupsaun bazeia ba Lei númeru 8/2009. Ho ninia servisu prinsipál maka atu halo prevensaun no kombate korrupsaun iha Timor-Leste. No maluk sira, ita hotu hatene mós katak tinan ida-ne'e KAK komemora ona ninia aniversáriu ba tinan 15 ezisténsia iha Timor-Leste. Tanba ne'e Komisáriu bele esplika uitoan kona-ba servisu KAK nian durante ne'e no sá progresu maka KAK konsege ona hetan wainhira kriasaun KAK ne'e akontese iha tinan 2009 liubá. Bem, obrigadu. Lei KAK ne'e nian ne'e, kriasaun KAK ne'e lei númeru 8/2009. Maibé nomeasaun ba komisáriu KAK, doutór Aderito de Jesus Soares ne'e, iha fevereiru 2010. I 2010 mai leten ne'e, servisu ne'ebé mak sira hala'o, iha momentu ne'ebá mandatu primeiru komisáriu Aderito de Jesus ho ninia adjuntu sira maka oinsá atu organiza em termos administrativu, preparatórius, formasaun, inklui rekrutamentu. I depois de rekrutamentu, iha ne'ebá maka foin hahú formasaun. Maibé antes to'o formasaun ne'e, sira be rekruta ne'e, ha'u lembra hela, iha momentu ne'ebá hanesan adjuntu provedór, tomada de posse ba sira ne'ebé rekruta ne'e, iha salaun Maubara, iha Maubara duni. Depois, servisu ne'ebé sira hala'o, além de oinsá kria kondisoens fatin servisu, office ne'e la iha, rezidénsia ida uluk señór Mário Carrascalão hela ba ne'e maka nakfilak ba office ba KAK ninian até ohin loron. Maibé ami halo mudansa lubuk ida iha ne'ebá, edifísiu ne'ebá. I servisu investigasaun kriminál nian foin hetan delegasaun ne'e mai husi prokuradór sira ka Ministériu Públiku sira 2011 ona. Depois de ezisténsia tinan rua foin. Depois de tinan ida liu, foin maka hetan delegasaun ba kazu korrupsaun sira. I delegasaun sira-ne'e balu mai husi PDHJ tempu ne'ebá, kazu korrupsaun iha 2005 mai to'o 2010 ne'e, PDHJ maka investiga hotu. Mas depois ida-ne'e entrega ba Ministériu Públiku, depois Ministériu Públiku entrega, delega ba iha KAK hodi halo prosesu investigasaun. I ha'u hanoin, ita sei lembra katak iha kuatru governu konstitusionál ne'e mós, iha servisu investigasaun lubuk boot ida mak la'o. La'o, depois ita bele haree nia rezultadu investigasaun, dala ruma ema dehan KAK tinan naruk ona, mas seidauk lori ema ida ba komarka. Maibé KAK ninia servisu ne'e, kompeténsia ida la to'o lori ba ema ba komarka ida. KAK ninia podér ne'e, iha de'it podér investigasaun kriminál. Ami investiga hotu, entaun relatóriu finál investigasaun nian ne'e submete ba Ministériu Públiku. Ministériu Públiku, Ministériu Públiku sei prepara akuzasaun, lori ba tribunál, tribunál mak halo julgamentu, ema ne'e atu sala ka loos ne'e, tribunál iha kompeténsia. I ha'u hanoin, ita hotu akompaña KAK nia servisu mezmu ke la másimu, seidauk másimu di'ak, maibé nia rezultadu ikus ne'e, ho Ministériu Públiku sira konsege lori ita-nia polítika na'in balu ba hatán, balu ba komarka, Balu mak hetan absolvisaun, balu nia prosesu ohin loron la'o hela tanba kazu korrupsaun ne'e ne'ebé mak nia alegasaun ho krime ne'ebé boot, nia atu preskreve ne'e mais de 10 até 15 a 20 anos. Tanba ne'e mak nia prosesu balu ohin loron la'o hela. I ha'u hanoin tinan 16 ne'e, em termos de investigasaun kriminál, ha'u hanoin referénsia relatóriu anuál KAK ninian, ha'u hanoin públiku sira bele haree iha ne'ebá katak relatóriu iha servisu prevensaun ne'e saida-saida mak sira halo, servisu investigasaun ne'e kazu hira maka to'o ona ba tribunál, i kooperasaun ninian, ha'u hanoin kooperasaun ninian, servisu ne'ebé maka ita hala'o ne'e hanesan mandatu husi UNCAC ninian. Tanba ne'e maka Timor-Leste nu'udar Estadu parte, nasaun lubuk ida mak mai halo avaliasaun ba ita-nian, ita mós halo avaliasaun ba nasaun seluk ninian. I Timor-Leste tinan ida-ne'e, desde tinan rua, tinan tolu ba kotuk, nasaun Marshall Island ho Bulgária mak halo avaliasaun kona-ba servisu iha asuntu korrupsaun iha Timor-Leste. Entaun, KAK mak organiza hela atividade ne'e, i espera katak la iha mudansa karik, fulan Maiu ne'e, country visit nasaun rua ne'e, nia ekipa hamutuk ho sekretariadu UNODC iha Viena sira sei mai. I ne'e ita sei halo atividade boot ne'ebé maka parese envolve ema lubuk ida, parseiru sira. Komisáriu, hanesan ohin komisáriu dehan, KAK seidauk halo nia servisu másimu. Depois KAK nia servisu maka halo investigasaun ba kazu kriminál no korrupsaun sira-ne'e. Depois haruka fila fali ba Ministériu Públiku no desizaun ikus iha tribunál. Karik liafuan ida la másimu ne'e karik sei falta buat ruma hanesan leis balu mak ladún suporta, ladún fasilita atu KAK halo servisu másimu liután ka oinsá? Másimu ne'e tanba ita kazu krime komún ne'e fasil ita hetan. Arguidu sira-ne'e, suspeitu sira-ne'e ita identifika lalais. Ba korruptór ne'e ita presiza be provas ne'ebé mak tenke sufisiente, provas ne'e mai husi sasin sira, dokumentu sira, ne'ebé maka komprova katak ema ne'e halo krime korrupsaun, mak foin ita konstitui nia nu'udar arguidu, hodi prosesu kontinuasaun la'o ba oin. I iha kontestu investigasaun, KAK simu keixa, depois KAK halo prosesu, depois halo partisipasaun ba iha Ministériu Públiku. Nune'e mós Ministériu Públiku keixa balu ba sira, entaun delegasaun tun mai, foin ita halo investigasaun. I kazu ne'ebé mak ami partisipa ba leten, tenke hetan delegasaun mai fali, foin ita kontinua halo nia investigasaun. Tanba ne'e KAK la servisu mesak, KAK sempre ho parseiru maka prokuradór titulár sira. Entaun investigadór sira KAK ninian tenke servisu hamutuk, basically prokuradór prosesu sira atu nune'e kazu sira-ne'e bele la'o ho lalais. Maibé ita hatene katak servisu investigasaun kriminál ba kazu korrupsaun, ita mós tenke kumprimentu ba prazu. Prazu, se delega tun mai fulan ida, loron 30, ita tenke kumpre loron 30. Se la hotu, ita tenke husu estensaun ba loron 60. Dala ruma prokuradór sira, tanba kazu ne'e kompleksu uitoan, sira delega mai ho prazu 60 dias, 90 dias. Atu nune'e ita iha fokus investigasaun tenke aselera lalais. I preokupasaun ida maka mosu ho mudansa dekretu-lei kona-ba viajen lokál, fulan ida ita labele ultrapasa 10 dias. Se 10 dias ita tenke halo pedidu autorizasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. I ami KAK tinan kotuk ami husu pedidu autorizasaun atu husu estensaun ba 15 dias i Señór Primeiru-Ministru aprova i ami aumenta loron servisu terrenu. I tanba kazu krime korrupsaun ne'e, horibainhira mak atu deklara an ha'u mak ne'e, hein hela imi, lae, ne'e ita presiza tempu. Tempu, presiza iha meius oinsá ita atu rekolla provas. Tanba ba tribunál ne'e, juís sira ko'alia atu kondena ema ida, ka sala ka loos ne'e, tenke provas. Mínimu ne'e provas rua ne'e, iha kazu korrupsaun ne'e, provas rua, juís sira bele foti desizaun kona-ba ema ne'e atu kastigu ba komarka ne'e. Durante ne'e iha ka lae, komisáriu, por ezemplu, iha kazu boot ruma liga ho kazu korrupsaun, investigadór sira ne'e, servisu konjuntu entre Ministériu Públiku no investigadór sira husi KAK ne'e bele aselera prosesu investigasaun sira hanesan ne'e. Normalmente, KAK podér investigasaun ami la'o mesak. Maibé konsultasaun ho prokuradór titulár ne'ebé maka kaer prosesu ne'e sempre iha. Tanba se servisu la hamutuk ne'e, oinsá kazu ne'e ba oin. I durante ne'e la'o hela, mas ita iha enkontru fulan tolu-tolu, prokuradór sira ho investigadór sira ne'e, kualkér loron ne'ebé mak sira disponivel, iha problema ruma sira sempre halo kontaktu liu telefone, ou sira bá hasoru malu, diskute kona-ba andamentu kazu sira ne'ebé mak ita investiga. Komisáriu, ko'alia kona-ba hanesan ohin komisáriu relata kona progresu balun ne'ebé KAK halo ona, konsege lori ona ema balun ba tama kadeia no balun daudaun prosesu la'o hela no balun nia prosesu investigasaun la'o hela. Mais ou menus, durante ita-boot sira servisu investigasaun, prosesu investigasaun ne'e la'o ne'e, hetan intervensaun ruma ka lae husi podér sira ne'ebé iha podér polítika sira? Sin, ha'u foin mai komisáriu iha Jullu tinan kotuk. Foin maka ita bele konta katak foin fulan 7. Maibé nu'udar adjuntu iha prevensaun KAK 2016 to'o 2018. Durante ne'e, ha'u rasik seidauk enfrenta intervensaun ruma husi ita-nia podér polítiku sira, tantu iha governu, parlamentu, prezidente, la iha. Servisu ne'ebé maka ita la'o, ita la'o nafatin. Hanesan iha tinan kotuk mak ne'e, ami halo servisu terrenu, hetan mós reasaun husi ita-nia na'i prezidente. Katak KAK ne'e boot liu fali prezidente, boot liu fali governu, boot liu parlamentu. Maibé, nu'udar aman nasaun, ne'e hanesan xikote ida, atu KAK tenke halo servisu mais profisionál, di'ak liu. Hanesan esperiénsia señór komisáriu nian, mezmu foin asume kargu hanesan komisáriu, maibé antes ne'e servisu ona iha KAK. Durante ne'e la hetan intervensaun husi podér polítiku sira. Ne'e signifika katak KAK halo nia servisu livremente. Sin, KAK servisu independente, imparsiál, tantu liuliu iha área investigasaun kriminál, la iha intervensaun. Maibé públiku durante ne'e dehan, perspetiva públiku nian dehan KAK seidauk iha nehan atu trata korruptór sira bainhira. Maibé ida maka hanesan ohin komisáriu dehan, la fasil atu halo investigasaun ba kazu korrupsaun sira. Karik aleinde ida-ne'e karik iha mós problema sira seluk. Bem, Komisaun Antikorrupsaun nia iha de'it podér investigasaun. Se ita halo komparasaun ho KPK, ne'e ita dook. Tanba sira-nia lei ne'e fó podér boot ba sira atu halo investigasaun, depois halo akuzasaun dala ida. Tanba ne'e mak ita-boot sira halo komparasaun ho KPK Indonézia, sira-nia jaksa KPK ne'e iha kedas ne'ebá, depois sira polísia sira husi Polri ne'e diperbantukan iha ne'ebá ne'e, destaka ba iha ne'ebá ne'e, nu'udar investigadór ba kazu korrupsaun ninian. Depois, enkuantu iha ne'ebá sira investigasaun remata, sira konklui kedas, depois prepara akuzasaun, lori ba submete ba Tipikor, Tribunál be Tindak Pidana Korupsi ne'e. Ita iha ne'e lae, ita iha ne'e KAK konklui investigasaun kriminál ba kazu korrupsaun, relatóriu finál investigasaun submete ba prokuradór titulár, depois husi ne'ebá prokuradór titulár mak sei submete ba iha tribunál, hodi tribunál prepara, halo marka audiénsia ba julgamentu ba kazu sira-ne'e. I talvés ema dehan KAK nehan la iha ne'e, tanba KAK nia podér ne'e limitadu. Maibé ita iha Timor ne'e, ita loloos ne'e buat balu ita halo asaun konkretu. Maibé ema ne'ebé mak ita atu halo asaun konkretu ne'e difisil ita atu hetan. Hanesan Indonézia ninian ne'e sira uza meius komunikasaun mais modernu. Orsamentu ba intelijente ninian iha, buat hotu-hotu iha, ne'ebé deskonfia ema ida halo korrupsaun, ema ne'e sira monitor loroloron. Ami KAK, ami KAK, desde Câmara de Contas mai halo auditoria iha 2016 e 17, entaun orsamentu ba seguransa be halo be vijilánsia ne'e ko'a tiha, maibé ami tenta para atu hatama fali tanba ho orsamentu ida-ne'e ami bele apaña ema ne'ebé ami deskonfia halo krime balu. Por ezemplu, emprezáriu ruma bá tuur hemu kafé hamutuk ho membru governu sira ka, polítiku na'in balu ka, kargu xefia balu iha restaurante ruma ka iha otél ruma. Entaun ita tenke hanesan bahas karik ne'e hafuhu lai ema sira-ne'e. Enkuantu ita hafuhu iha prova sufisiente, ita bele grebek dala ida, ema dehan operasi tertangkap tangan, KPK ninian. Maibé ita ne'e, ita sei halo esforsu. Durante ne'e seidauk la'o. Ha'u ne'e KAK halo dala ida ona. Uluk iha 2013 ka 14 ida, bapa ida, KAK sira bá kaer iha Bairru Pité, lori mai tau sela, depois prosesu. Ne'e dala ida. Depois, ho kazu seluk-seluk ami halo de'it buska, balu ami halo identifikasaun. Tanba ita iha Timor ne'e, KAK seidauk kaer emprezáriu ida, halo penyuapan ka sogok ne'e ba ita-nia be kargu xefia sira-ne'e, ou ita-nia polítiku na'in sira-ne'e balu seidauk. I ita Timor, emprezáriu sira-ne'e lori osan kaixa-kaixa ka osan bornal ka osan karol ne'e seidauk iha. Maibé iha kazu konkretu, uluk ne'ebé maka iha pontu fokál Ministériu Finansas nian, ne'e mós osan ne'e mak gasta tiha ona, rai iha Lospalos uma ne'e mak sita, tribunál sira depois desizaun finál ne'e tenke tama aset Estadu ninian, kareta, uma, i kazu seluk-seluk, konkretu seluk-seluk tanba, mezmu ke ema ne'e sai tiha ona, talvés be indemnizasaun ka ba fali kofre Estadu ne'e sei kontinua, ha'u lakohi temi naran, maibé na realidade, mezmu livre, maibé obrigasaun nafatin kumpre, ne'e? I la fasil ita investiga kazu korrupsaun ba ema korruptór ne'e, ne'e? Maibé ita tenta de tal maneira oinsá ita rekolla prova sira-ne'e, atu nune'e pelumenus ema sira ne'ebé komete krime ne'e bele bá asume responsabilidade perante tribunál nia oin. Komisáriu, karik hanesan komisáriu dehan Timor, i KAK la'ós hanesan KPK. Karik hanoin aban-bainrua atu halo prevensaun ka kombate korrupsaun, KAK ne'e presiza sai hanesan KPK? Ne'e fila fali ba ita tenke haree halo amendamentu ba ita-nia Konstituisaun RDTL. Tanba ita-nian ne'e, ita bá hakerek momoos katak na'in ba prosesu investigasaun kriminál ne'e Ministériu Públiku. Ami KAK, PNSIK, PSIK ne'e hanesan liman-ain Ministériu Públiku ninian. Na'in mak sira. Maibé oinsá liman-ain ho na'in ne'e bele servisu hamutuk, mais forte di'ak liután. Tanba ne'e mak KAK, ami planu se ami-nia edifísiu foun ne'ebé ami konstrui, planu hela se ami finaliza dezeñu ne'e, entaun se governu, parlamentu laran luak apoiu másimu, entaun edifísiu foun ne'e fatin servisu ba prokuradór sira iha kedas hotu ona ne'ebé loron tolu sira bele ho ami, loron rua iha sira-nia fatin, ou loron rua iha ami, loron ne'e para atu nune'e investigasaun kriminál ba kazu korrupsaun ne'e, prokuradór iha fatin kedas, investiga iha fatin para sira connect malu, loroloron, lori konsulta ne'e di'ak liután. Nune'e fasil liu. Ami-nia fatin mak sa'e ba Farol ne'e, iha kampu be futeból be UDT ninia, sede UDT nia sorin ne'e. Kampu Alor. Rai mamuk boot ne'e atribui ona mai KAK. Kampu Alor nia oin. Não, kampu Alor. Iya, sa'e ba Palapasu ne'e. Komisáriu, karik presiza regra ka baze legál ruma atu fortifika servisu KAK nian, bainhira halo investigasaun ka halo akuzasaun ba kazu ruma? Agora, KAK enfrenta problema iha termu de investigasaun kriminál. Enkuantu ami investiga maka konstitui ema ne'e arguidu ona, ne'e obrigatoriamente KAK tenke informa ba nia para atu mai kompletu ho nia advogadu. Uluk-uluk sira-ne'e la obrigatóriu, agora ne'e obrigatóriu. Ne'ebé se ami bá halo investigasaun iha terrenu, por ezemplu, hanesan iha Tribunál Baucau nia konta, iha Lautém ka Viqueque, konstitui ema ruma sai arguidu ne'e, defensór públiku, advogadu privadu sira tenke marka prezensa, akompaña kedas. Se lae nulu ba tribunál la konsidera autus do prosesu ne'e. Ne'e tanba saida? Ne'e tanba Kódigu Prosesu Penál foun ne'e, obrigatoriamente arguidu ida tenke hetan kedas asisténsia legál enkuantu konstitui ona ba arguidu. Ne'e fasil liu atu halo investigasaun. Loos. Antes ne'e la iha? Antes ne'e lei hatete bele, bele mós lae. Maibé bá to'o tribunál, juís sira sempre husu ita-boot nia advogadu iha ona ka seidauk. Se sira dehan iha tiha ona, entaun kontinua. Se seidauk iha, entaun juís sira husu para nia tenke lori kedas nia advogadu perante tribunál nia oin, foin prosesu julgamentu bele la'o. Ne'e obrigatóriu. Agora lae, iha faze investigasaun kala konstitui nia nu'udar arguidu ona, ne'e KAK tenke informa katak nia mai kompletu kedas, akompaña kedas husi nia advogadu. I kazu ida rua maka la'o daudauk ne'e sira mai kedas ho sira-nia advogadu kompletu. Komisáriu, durante ne'e karik ita mós akompaña iha kazu prátika mal administrasaun, no mós iha indísius ba korrupsaun balun akontese iha administrasaun públika sira. Liuliu iha prosesu rekrutamentu sira-ne'e, KAK ninia monitorizasaun ba prosesu rekrutamentu sira-ne'e, nune'e labele mosu ema dehan prátika abuzu podér ka mal administrasaun no korrupsaun sira iha prosesu sira-ne'e iha ka lae? Bem, iha ministériu sira, sira halo instituisaun Estadu sira, ida-idak iha ninia podér atu lei atribui ba sira atu halo rekrutamentu tuir nesesidade instituisaun ninian. I ita ohin loron ema dala ruma ema preokupa fatin atu tuur de'it mós la iha. Maibé ida-ne'e tanba lei fó dalan liuliu ba ita-nia membru governu sira atu kontratu ho termu sertu. Rekrutamentu normál ne'e maka ba se funsionáriu permanente ne'e ministériu sira tenke koordena ho Komisaun Funsaun Públika. Hanesan ami KAK, ami rekrutamentu ba kontratu termu sertu ne'e, ami júri ne'e iha laran de'it. Maibé se rekrutamentu maka ba funsionáriu permanente ka ba EAK sira-ne'e normalmente tenke komunika ho Funsaun Públika. Maibé KAK lei fó kompeténsia ba komisáriu atu hatún despaxu para halo rekrutamentu. I ema sira ne'ebé maka liu rekrutamentu, ami iha ne'ebá tenke estájiu tinan ida. Depois tinan ida maka sira pasa, maka foin ba simu pose sai espesialista anti-korrupsaun. Iha KAK mós ami kumprimentu ba rejime jerál, motorista sira, cleaner sira-ne'e, ita uza rejime jerál maka halo kontratu ba sira. Ne'ebé KAK atu monitor to'o kedas sira rekrutamentu, ha'u hanoin lae. Maibé, em termos de prevensaun, sosializasaun ne'ebé mak KAK halo, sempre envolve rekursus umanus ministériu sira hotu, diretór jerál sira, ita fó hanoin ba sira katak rekrutamentu ne'ebé mak ministériu sira hala'o ne'e tenke iha vaga, depois aberta ba públiku hotu-hotu tenke iha asesu. Ne'e hanesan ita-nia kumprimentu ba transparénsia, imparsialidade iha rekrutamentu. Tanba ita-nia lei inan hatete ema hotu-hotu iha direitu atu hetan servisu. Entaun, prosesu rekrutamentu mós tenke aberta. Ami KAK rekruta motorista tebes mós tenke loke vaga ne'e ba públiku, ema dala ruma mai to'o 100, depois ami presiza na'in tolu de'it. Na'in tolu de'it, ne'e ikus mai ami tenke lori ba koko iha terrenu, oinsá sira lori kareta, sira oke ka lae, se sira oke, mai mak foin ita teken kontratu. Hanesan mós rekrutamentu ba espesialista sira ne'ebé mak ho ajuda servisu iha diresaun sira-ne'e, ita loke vaga, ema mai to'o 100 resin, bele to'o 1000. Depois mak dala ruma ita rekruta, ema na'in vaga ne'e, ema na'in tolu de'it, lae na'in rua de'it. Ne'e ita Timor mak ne'e hotu-hotu buka atu sai funsionáriu públiku ne'e. Ne'ebé fatin uitoan, vaga uitoan, maibé ema ne'ebé buka servisu barak demais. Tanba ne'e maka ha'u hanoin tanba ita dezempregu. Universidade sira tenke prodús, maibé kampu de traballu ne'e limitadu, ne'e. Tanba ne'e barak hasai kursu inglés, Koreia, Japaun, Xina, para bá buka servisu iha rai-li'ur. Liga ho asuntu ne'e, iha prosesu rekrutamentu ba médiku sira liuliu Ministériu Saúde nian, no mós hanesan ita akompaña iha Ministériu Edukasaun. Hanesan iha tinan kotuk, bainhira iha prosesu rekrutamentu, mosu polémika iha públiku, mai ho informasaun oin de'it. Karik iha prosesu rekrutamentu ida-ne'e, KAK mós akompaña prosesu ida-ne'e? Ne'e bele garante, ami-nia rekursu la to'o, ami atu monitor, atu akompañamentu ba ne'e. Maibé se keixa ruma mai, maka ami follow up. Ou ami mós iha ami-nia rede informasaun, maka deteta iha buat balu la loos, ami sempre halo intervensaun. Ha'u hanoin hanesan horibainhira ami halo identifikasaun ba iha ministériu balu, ne'e, aleinde husi rede sosiál, ita mós simu keixa formál, tenke follow up. Se lae ema dehan be KAK ne'e simu tiha informasaun, maibé la halo asaun ruma. Maibé KAK halo asaun tenke asegura ninia segredu justisa, buat sira-ne'e hotu. Entaun husi asuntu rua ne'ebé ha'u temi ne'e, durante ne'e, husi preokupasaun liuliu profesór sira-ne'e la iha keixa ruma ne'ebé hato'o ba ka. Ha'u, nu'udar komisáriu, ami seidauk rejista. Seidauk rejista. Rejista. Maibé ha'u hanoin politikamente sira kanaliza informasaun ne'e ba bankada sira parlamentu, ba parlamentu, ba governu, ha'u hanoin profesór sira-ne'e até buka atu hasoru malu ha'u dala ida primeiru-ministru, konsege realiza mak ne'e, lae mak ne'e, ami só akompaña de'it notísia ne'e. Maibé prosesu loke vaga ba profesór sira atu tuir teste ne'e, ha'u hanoin Ministériu Edukasaun hala'o tiha ona, lubuk boot maka rekruta tiha ona, i agora loke tan para atu halo rekrutamentu. Sin, entaun tanba ita-nia esperiénsia ba kotuk, nia hasai kursu SMA. SMA, Eskola Sekundária Jerál. Depois nia atu bá fali mestre iha, profesór iha sekundáriu jerál. Sekundáriu ka, ou pré-sekundária. Ou balu ba ensinu báziku. Ne'e, maibé nia la iha koñesimentu oinsá pedagójika. Ida-ne'e. Entaun, oinsá maneira, oinsá bele hanorin. Maibé ita-nia foho ne'e dala ruma tanba nesesidade be sira ne'ebá eskola ida dala ruma kontratu sira be ne'e para mai ajuda servisu, orsamentu mai husi inan-aman sira-nian ne'e, kontribuisaun, kontribuisaun inan-aman sira-nian ne'e. Tanba ne'e mak hanoin, prosesu sira-ne'e mudansa de governasaun sempre mosu be mudansas ne'e. Entaun implikasaun iha, hanoin ita tenke rekoñese ne'e, maibé setór edukasaun sira tenke hadi'a kualidade infraestrutura sira, eskola barak kadeira la iha, uma aat, udan turu, hanoin ida-ne'e mós sai preokupasaun. Ida seluk maka eskola sira-ne'e ita labele loke eskola hanesan loke kios. Tenke preenxe rekizitus balu mak loke eskola ba estudante ne'e atinje númeru hira, labele aldeia sira-ne'e hakarak loke eskola hotu. Entaun, difisil. Hanoin Ministériu Edukasaun, mas ida-ne'e sira-nia planu, sira-nia polítika, komisáriu lakohi to'o iha ne'ebá ida. Komisáriu, atu prevene ka kombate korrupsaun iha instituisaun públika sira-ne'e, presiza koñesimentu di'ak husi funsionáriu sira liuliu kona-ba enkuadramentu legál sira-ne'e. Karik esforsu KAK nian saida maka durante ne'e KAK halo, nune'e bele funsionáriu públiku ka ajente administrasaun públika sira-ne'e bele iha koñesimentu kle'an kona-ba enkuadramentu legál sira ba prevensaun korrupsaun ne'e. Bem, desde KAK harii, hanoin servisu prinsipál rua ne'e prevensaun no investigasaun kriminál, rua-rua ne'e la'o hotu. Prevensaun ninian maka KAK harii foufoun ne'e, saida mak sira atu sosializa maka kona-ba KAK nia ezisténsia ne'e, nia halo atu halo servisu saida. KAK nia papél ne'e saida. Ida-ne'e maka uluk sempre halo sosializasaun. Depois, liga ho asuntu kriminál ninian, KAK sosializa mós kona-ba lei aprovisionamentu sira-ne'e. Depois, lei orgániku balu mak relevante ho ministériu ne'ebé mak ita atu bá fó formasaun ne'e. Entaun, sasán sira-ne'e mak informa katak kargu xefia sira la presiza ta'uk prokuradór, la presiza ta'uk KAK. Se karik sira rekursus umanus sira halo rekrutamentu, kumpre ba prosesu rekrutamentu, la iha problema. Se sira halo tenderizasaun, sira kumprimentu ba lei aprovizionamentu, la iha problema. Maibé se sira neko-neko iha kotuk-kotuk, ne'e mak iha problema. Ne'e maka lori problema ba sira. Tanba ne'e mak komisáriu, enkuantu partilla informasaun ne'e, komisáriu tenke dehan, imi la inkumprimentu ba regras lei sira-ne'e, ne'e odamatan KAK ne'e besik ona imi. Kalau odamatan KAK ne'e besik ona imi ne'e, ne'e imi-nia dalan ne'e kloot ona. Bele besik ba Becora, bele besik ba Gleno, bele besik ba komarka Suai ne'ebá, aban-bainrua Oe-Berek nian ka jadi tan, entaun besik hotu iha ne'ebá. Manufahi. Manufahi ninian. Tanba ne'e maka atu hadook an husi ne'e, kargu xefia sira, ita-nia polítika na'in sira, prosesu tenderizasaun, projetu ki'ik ka boot, di'ak liu kumprimentu ba regras aprovizionamentu ninian. Atu nune'e la lori risku ba ita-boot sira atu bá hatán iha Komisaun Anti-Korrupsaun, ou iha tribunál, ou iha prokuradór sira-nia fatin. Komisáriu, durante ne'e kazu sira mezmu halo, sensibilizasaun, ka halo kampaña kona-ba prevensaun korrupsaun. Maibé dala barak iha kazu balun sei akontese, sei mosu. Ida-ne'e será que ida-ne'e tanba buat ida edukasaun sívika ne'e maka sei menus ou koñesimentu ema nian maka seidauk kle'an kona-ba asuntu sira-ne'e? Ita-nian talvés ema balu tuur iha kargu xefia nia hakerek sasán mak nia bá. Ema balu buat ida la iha. Buat ida la iha ne'e dala ruma tentasaun ne'e barak. Tanba saida, ó loke tender ne'e, kompañia sira-ne'e sempre balu liu SMS, balu liu WhatsApp, balu liu telefone. Señór, señora, iha imi-nia uma ne'e presiza saida? Presiza AC, ami lori AC bá. Ó presiza ne'e, ami fó ne'e bá. Ó imi presiza bá pasiar iha Bali ka, iha Kupang ka, iha Jakarta, presiza billete, apoiu ami. Ida-ne'e saida, ida-ne'e ke'e hela rai-kuak para ba tentasaun sira-ne'e, enkuantu kargu xefia sira la saida, sira simu buat ruma ona, sira tenke foti desizaun ne'ebé a favór ba ema sira-ne'e. Maibé iha tinan barak nia laran ne'e, kargu xefia lubuk boot maka KAK investiga, balu bá hatán, balu bá komarka ona. I ami sempre fó atensaun maibé komisáriu desde tinan kotuk mai sempre alerta ba ita-nia kargu xefia sira. Formasaun ne'ebé INAP organiza, ami bá, komisáriu bá fó sensibilizasaun iha ne'ebá kona-ba asuntus lei ninian, lei oioin ne'ebé liga ho funsionáriu públiku sira-nian obrigasaun oinsá sira tenke kumpre ne'e. Entaun problema sosiál sira-ne'e mós sai sin, hanesan ema, fatór. Ema korruptór balu kiak mak korrupsi, balu riku, balu riku nafatin, ha'u hanoin referénsia ita-boot sira, diretór Pertamina sira Indonézia, na'ok to'o triliun, nia saláriu de'it fulan ida miliar ida, mós sei na'ok tan. Mentalidade. Tanba ne'e mak ita iha Timor ne'e, tanba moris ho vida ne'ebé maka avansadu ona, viziñu hakarak ida-ne'e, nia mós hakarak iha ne'e ida. Viziñu kareta, nia mós hakarak kareta, viziñu motór rua tolu, nia mós hakarak, AC uma laran, buat hotu-hotu iha, nia mós hakarak. Entaun, depois hanesan feen ka la'en, iha uma mós ezijénsia ne'e boot, entaun lori nia la'en ne'e sempre oinsá atu monu iha, monu iha tentasaun sira hanesan ne'e. Ha'u hanoin, lori hotu asuntu sira-ne'e, impaktu mós ba iha psikolojikamente, ema ruma sai diretór jerál ka diretór ka, ou nia sai ema boot ruma, líder instituisaun balu, nia mós sei hanoin oinsá atu hetan vantajen ruma. Maibé ita iha Timor, buat ida maka prátika ministériu sira-ne'e, talvés fó direta lae, maibé sira neko-neko iha kotuk-kotuk sira-ne'e, ita atu deteta mós susar uitoan. Tanba la iha faktus. La iha faktus. Balu dehan fó projetu ne'e ba ita-nia maun-alin ne'ebá, depois mak ita hetan persentajen 10%, 20%, 15%. Tanba la iha akordu, entaun susar. Akordu, buat ruma la iha. Maibé sasán sira-ne'e, ita bele hanesan KAK, se ami-nia unidade informasaun seguransa, ami iha rekursu mak natoon, orsamentu sufisiente, ita bele, se keixa ne'e mai liga ho si A, si B, si C, ita bele monitor. Nia servisu iha ne'ebé, kantor ida-ne'e, office ida-ne'e, nia baibain dadeer husi ne'ebé ba ne'ebé, meiudia ba ne'ebé, kalan ba ne'ebé, ita bele akompaña. Sé-sé maka tuir nia, emprezáriu A ka B ka C. To'o tempu ida se dala ruma kan sira bele fó osan ne'e by cash. By cash ne'e sa momentu ita ne'ebá ne'e, ita bele kaer kedas. Sin. KAK, iha nu'udar polísia, órgaun polísia kriminál, ami iha podér 72 horas para atu detein ema ne'e. Molok lori ba iha tribunál para halo primeira interrogatóriu ne'e. Durante ne'e, kazu sira hanesan ne'e balun kaer ka lae? Ha'u hanoin, iha ida rua ami hatama iha sela ne'ebá, iha prosesu la'o, balu liga ho operasaun transporte públiku sira, i balu liga ho ami kaer iha terrenu, iha ne'e ohin ha'u temi ne'e, señór bapa ida bolu kaer iha Bairru Pité ne'e, nia hotu nia sasán ami foti dala ida, KAK foti dala ida. Além de kargu xefia sira, karik iha durante ne'e, KAK mós karik identifika funsionáriu sira-ne'e ho level ki'ik ho sira-nia saláriu ne'ebé ki'ik ne'e karik iha sira mós bele monu iha buat ida ema dehan monu iha tentasaun korrupsaun sira-ne'e. Sira be la'ós kargu xefia, maibé sira ne'ebé mós servisu área aproviziamentu, finansas, lojístika, bele mós envolve iha laran. Tanba dala ruma DG ida nia la direta ligasaun ho ema ne'e, maibé nia ho liuhusi nia ain liman sira, liman ain sira-ne'e, jaringan ne'e sira iha. Maibé sasán sira-ne'e ita presiza servisu estra. Tanba ne'e mak KAK iha nia faze investigasaun ne'e, primeiru tenke rekolla dadus, dokumentu sira-ne'e uluk, depois arrola testemuña sira-ne'e, mai ne'e ko'alia halo nu'usá. Se sira mai deklara katak loos duni, halo duni buat prátika sira-ne'e, entaun ita bele reforsa ho dokumentu ne'ebé ita elabora, ho informasaun ne'ebé iha para atu prepara relatóriu. Se ita mak hetan uluk, entaun halo partisipasaun ba Ministériu Públiku, hodi hein delegasaun tun fali mai para ita kontinua investigasaun. Atu nune'e ema ne'e bele asume responsabilidade perante tribunál nia oin. Sala iha tinan kotuk ministériu iha funsionáriu 60 resin ne'ebé KAK mós halo investigasaun liga ho. Ha'u hanoin, husi kazu sira ne'ebé maka krime boot, krime ki'ik, moos mós, sira ne'ebé utiliza sala moos mós ita prosesu. Iha ministériu ida ka rua ita prosesu la'o hela. Viajen delegasaun lokál. Viajen lokál. Ba loron lima, ba de'it loron ida fila kedas. Loron rua ba la to'o loron rua, ohin ba lokraik fila. Ne'e ita dehan katak sira utiliza sasán ne'e la loos. Hetan vantajen. I Estadu mak sei prejudika ne'e. Komisáriu, ema dehan halo investigasaun ba asuntu korrupsaun ne'e risku. Liuliu ba investigadór sira. Atu prevene korrupsaun iha Timor-Leste, liuliu KAK halo ona estudu ka avaliasaun ba risku korrupsaun ne'e, mais ou menus oinsá? Risku nu'udar órgaun polísia kriminál, risku sempre iha. Tanba ita investiga ema ruma, ema bele gosta, la gosta ne'e sempre iha. Maibé sira fó ameasa verbál ka fizikamente to'o ohin loron seidauk iha. Seidauk iha. Tanba normalmente ekipa ne'e ba terrenu la'ós ema ida de'it ho motorista, maibé ami-nia ekipa ne'e sempre investigadór rua, tolu hamutuk ho motorista sira, dala ruma ofisiál balu tuir, ne'ebé ba terrenu ne'e ekipa ida. Ne'ebé ema hanoin aat, se ami apaña informasaun negativu, entaun ita bele koordena polísia munisípiu sira para atu akompaña, akompaña servisu investigasaun iha terrenu. KAK nia diseminasaun informasaun ba públiku ne'e, karik aleinde instituisaun Estadu sira, karik presiza mós halo sensibilizasaun informasaun ba instituisaun privada sira. Nune'e bele kontribui ba prosesu sira liuliu ba prevensaun sira hanesan ba korrupsaun ne'e. Loos. Lei númeru 7/2020 ne'e, iha laran ne'e mós abranje setór privadu sira. Tanba ne'e maka iha sensibilizasaun lei MPCC ne'e, iha munisípiu ne'ebé mak ami bá, CCITL ho nia ema sira-ne'e sempre marka prezensa. Tanba saida, iha laran ne'ebá ne'e, fraude konstrusaun ne'e krime ida. Depois be korrupsaun pasiva ativa ne'e iha laran hotu. Ne'e mós envolve setór privadu. Tanba ne'e mak be setór privadu sira-nia envolvimentu iha diseminasaun informasaun ne'ebé mak KAK atu partilla ne'e, sira-nia prezensa iha. Tanba ezekuta projetu fíziku sira, estrada, ponte, uma, projetu bee moos, saúde ninian, ne'e emprezáriu sira mak sei ezekuta. Entaun, se sira ezekuta buat ne'e la tuir dezeñu BOQ, osan ne'e utiliza la tuir nia regras, muda tun, muda sa'e, entaun bele kona artigu kona-ba fraude konstrusaun ne'e. Entaun, sé mak asume responsabilidade ne'e, diretór kompañia, no mós nia tékniku sira-ne'e, ne'e bele asume responsabilidade kriminál. I aleinde ne'e, lei ne'e mós hatete katak enjeñeiru sira ka kargu xefia sira ne'ebé husi ministériu ne'ebé iha projetu ne'e la halo akompañamentu di'ak mak mosu sasán ne'e falla, projetu ne'e falla, abandonadu ka kualidade la iha, entaun sira tenke asume responsabilidade hotu. I tanba ne'e maka informasaun sira ita KAK partilla iha munisípiu sira ka postu ne'e, prezensa emprezáriu lokál sira-ne'e sempre iha atu nune'e sira iha koñesimentu. Komisáriu, hafoin ita-boot asume kargu hanesan komisáriu iha tinan kotuk, no daudaun ne'e besik ona fulan hitu, tama ona tinan 2025. Ita-boot sira-nia rejistrasaun ba kazu, liuliu kazu mal administrasaun, no utilizasaun sasán Estadu hanesan antes ne'e ita hotu akompaña, liuliu ba operasaun ba karreta Estadu, no mós motorizada Estadu sira-ne'e. Mais ou menus, iha tinan kotuk, mais ou menus kazu sira-ne'e ita-boot sira rejista hira? Liuliu kazu administrasaun ne'ebé komete iha administrasaun públika, no mós utilizasaun ba sasán Estadu sira, karreta no motór sira-ne'e. No asaun ba oin ne'e oinsá? Tinan kotuk ita kazu ne'ebé maka delega husi Ministériu Públiku mai ne'e, iha 17. Depois, sira ne'ebé mak ita halo partisipasaun keixa ne'ebé mai iha KAK, ita lori ba iha Ministériu, partisipasaun ba Ministériu Públiku, mós iha, ita rejista besik 40 resin. Delegasaun mai ne'e mak 17 ne'e. Husi 17 ne'e, balu ita konklui ona, balu sei iha prosesu be investigasaun nia laran ne'e. Husi ko'alia kona-ba kazu prátika mal administrasaun no korrupsaun. La sala husi kazu 17 ne'e, inklui mós kazu tolu hanesan kazu rezidénsia Fulolo, iha mós aviaun James, no mós ró Haksolo, karik ida-ne'e? Sin, kazu sira ne'ebé maka kazu konkretu, ninia prosesu investigasaun la'o hela iha terrenu. Balu ita konklui ona, ita haruka ba ona, balu sei prosesu nia laran ne'e, tanba andamentu sira-ne'e sei la'o hela ne'e, ita labele fó sai, lae, orsida ita buka dokumentus, prova sira-ne'e, ema halakon hotu ona. Tanba ne'e mak ita servisu ne'e tenke, iha buat balu presiza iha segredu ne'e. Entaun agora daudaun servisu sira-ne'e la'o hela, la'o hela. Oinsá ho kazu sira hanesan Diretór Jerál MAP nian? Liga ho ne'e prosesu konklui tiha ona, ita haruka ba tiha ona. Ba ona Ministériu Públiku. Ba hotu ona Ministériu Públiku. Tanba na'in mak sira, be sira mak hatene krime ne'e iha ka lae, maibé iha ne'e komisáriu labele temi lai, ne'e iha ka lae, maibé ita konklui tiha ona, ita haruka ba tiha ona Ministériu Públiku. Terus kan no mós kazu sira seluk-seluk, kazu veteranus nian ne'e mós agora ita la'o hela. Tapi kazu veteranus iha Suai nian. Suai nian delegasaun husi Ministériu Públiku Suai haruka mai ona, ita hein agora hein halo prosesu investigasaun. Investigasaun, ekipa sei ba. Sei ba. Tanba polísia sira hala'o tiha ona, tanba sira submete ba prokuradór, prokuradór sente katak ida-ne'e kabe ba KAK nian, sira delega mai KAK para lori halo servisu ne'e. Husi kazu 17 ba husi tinan kotuk nian ne'e, la sala iha hitu karik, maka karik KAK konklui ona, restu ne'e falta kazu ida ne'ebé mak seidauk konklui. Ha'u hanoin kazu sira-ne'e lubuk boot mak ami la'o hela ne'e, la'o hela. Hanesan kazu sira. Ne'e, kazu sira-ne'e talvés ami fó temi sai, orsida risku ba ami-nia ema sira atu ba halo investigadór sira. Risku ba sira, ema bele la gosta ne'e, ema bele halo asneiras tun sa'e, balu hatene hela, entaun sasán sira iha komputadór, file sira-ne'e, ema bele halakon hotu. Maibé file sira iha komputadór halakon ne'e, ita meiu seluk. IT ohin loron modernu, ita bele foti, depois fó ba PCIC, bele hamosu file sasán sira-ne'e, ita bele haree, na'in. I mós iha KAK, ami mós iha IT balu ne'ebé maka bele haree sasán sira-ne'e, analiza sasán sira-ne'e, liuliu iha área IT ne'e nian ne'e. Komisáriu, husi kazu 17 ne'e, maioria karik kazu saida? Ha'u hanoin iha ne'ebá iha abuzu de podér, partisipasaun ekonómika negósiu, iha pekulatu, pekulatu de uzu. No mós kazu sira ne'ebé maka tama iha área KAK ninian duni. Ita husik tiha kazu sira-ne'e, mais ou menus, ba tinan ida-ne'e, ba tinan 2025 ne'e hahú Janeiru, agora atu tama, atu termina ona trimestre dahuluk. Mais ou menus, KAK simu ona kazu ka keixa sira liga ho abuzu podér ka mal administrasaun ka sira ne'ebé indísius ba korrupsaun, mais ou menus to'o fulan Marsu ne'e, mais ou menus kazu hira ona mak KAK simu? Ha'u la lembra didi'ak, maibé delegasaun iha fulan Janeiru mai ne'e, ha'u hanoin mais ou menus lima ka neen ida karik, maibé ha'u la dekor serteza, ya, númeru. Númeru serteza, maibé Ida ikus liu mak horisehik, husi be Ministériu Públiku Suai ninian, kona-ba veteranu sira-nian. I veteranu sira-nian kazu balu mós, ida be simu tiha osan 2009, sira be verifika 2009 nian, iha kazu balu ita servi, delegasaun tun mai ita halo servisu terrenu. Ne'e kazu veteranu sira, kazu seluk tan, husi kazu sira. Ne'e kazu ne'ebé maka saida ne'e kazu oin ne'e, balu UNTL nian, balu kazu ministériu seluk-seluk ninian, ne'e iha hotu. Prosesu nia laran ne'e. Depois, Komisáriu, ko'alia kona-ba deklarasaun rikusoin ne'e, hafoin ema ruma asume kargu hanesan kargu xefia, presiza deklara ninia rikusoin durante ninia mandatu. Tuir dadus balun ne'ebé asesu husi KAK mós katak, iha tinan kotuk KAK konsege aplika koima ba kargu xefia kuaze 430 resin. Tanba la deklara sira-nia rikusoin bainhira asume kargu. Karik ba, Komisáriu bele esplika uitoan kona-ba deklarasaun rikusoin liga ho bainhira asume kargu xefia ruma iha instituisaun públika sira. Bem, lei ida be MPCC, lei númeru 7/2020 ne'e, ninia vantajen ba KAK ho Ministériu Públiku saida? Ha'u hanoin vantajen ne'e iha. I lei ida-ne'e mós obrigatóriu ida husi Timor-Leste nu'udar Estadu parte ba UNCAC ninian. Atu nune'e, se, por ezemplu, diretór jerál ida ka ema ruma superiór ruma ne'ebé mak komete krime korrupsaun, ho deklarasaun rikusoin ninian ne'e ami bele haree nia rikusoin ne'e saida-saida mak iha. Depois, derrepente, rikusoin ne'e aumenta maka'as. Maibé la han malu ho nia saláriu ne'ebé nia simu fulan-fulan. Ne'e, aleinde husi tanba KAK mak administra rendimentu, be deklarasaun bens intereses ne'e, rendimentu ne'e. Maibé KAK, tanba deskonfia ida-ne'e, KAK naran ba print ema nia dokumentu ne'e labele. KAK atu print buat ne'e sai provas, KAK tenke halo pedidu ba Ministériu Públiku, depois Ministériu Públiku husu ba tribunál, tribunál autoriza, maka ami foin ba tama sistema ema ne'ebé mak ami deskonfia nia halo krime ruma. I aleinde ne'e, ami mós bele husu ba Banku Sentrál, unidade be informasaun finanseiru. Durante ne'e servisu hamutuk ho sira. Entaun, ita bele deteta nia osan ne'e banku ne'e saida-saida, ita bele hatene. Iha banku ida ne'ebé. Banku ida ne'ebé ita bele hatene. Osan ne'e aumenta, aumenta, aumenta ne'e signifikante ka, mak nune'e hela de'it, entaun, informasaun sira ita hetan. Maibé keta haluha, ema na'ok-teen ne'e osan la tau iha banku mak ne'e. Ou dala ruma keta nia tau iha banku rai-li'ur, bele akontese. Tanba derrepente nia lori osan be rihun ba rihun ka juta ba tau iha banku ne'e, ema deskobre keta osan ne'e, mas ne'ebé tanba Banku Sentrál, ita-nia banku sira-ne'e, ó lori osan 10.000 ba leten ba tau iha rekening ne'e, ema husu tuir osan ne'e, mas ne'ebé. Ó tenke deklara iha ne'ebá. Osan ne'e ha'u fa'an iha ne'e ka, ha'u sosa iha ne'e ka, ó ne'e ba foin. Hanesan mós atu ba levantamentu, mais de 10.000 ka, ninia prosesu ne'e ketak, 10.000 dólar ne'e. Tanba ne'e maka normalmente ema sira be halo korrupsaun ne'e, sira-nia modus operandi ne'e, ho sira-nia aset ne'e, talvés balu bele tau iha uma, balu bele tau iha fatin seluk. Tanba ne'e mak ne'e presiza esforsu husi hanesan KAK, Ministériu Públiku, oinsá atu bele hetan deskobre sasán sira-ne'e. Balu temi de'it, oh, ida-ne'e nia osan iha Indonézia hanesan ne'e, balu dehan iha Austrália hanesan ne'e, balu dehan iha Abu Dhabi ne'ebá ka Doha ne'ebá hanesan ne'e. Maibé, buat sira-ne'e, ita labele dehan hoax, maibé informasaun ne'ebé ita simu. Atu deteta ne'e tenke presiza servisu maka'as, investigadór sira tenke oinsá atu hetan rekolla informasaun, prova sira-ne'e. Durante ne'e identifika ka lae kazu sira hanesan ne'e? Bainhira ema ruma ne'ebé deskonfia abuzu, liuliu abuzu podér ka sira ne'ebé komete kazu korrupsaun ruma, sira rai osan hanesan ne'e iha uma iha? Ita iha Timor, mezmu kazu balu envolve membru governu balu, pasadu sira-ne'e, ita seidauk haree ema nia osan ne'e ho valór ne'e juta dolar ka dolar rihun ba atus ba leten, la iha, la iha. La iha. Paling kareta oan ruma, uma oan ruma, rai pedasu oan ruma, talvés iha. Maibé, ita atu haree hanesan, iha nasaun seluk ninian, kuandu ema kaer korruptór ne'e, osan iha konta mós miliar, juta. Maibé ita Timor seidauk be Iha kazu konkretu ne'ebé maka julgamentu finál ona seidauk iha arguidu ruma maka ita hetan be osan ho nia valór, valór ne'ebé mak boot, seidauk, seidauk. Kona-ba deklarasaun rikusoin, Sin, ida-ne'e ha'u seidauk konklui. Sin. Ida-ne'e importante ba ami, liuliu ba KAK ho Ministériu Públiku. Atu nune'e ema ne'ebé mak servidór Estadu ne'e para gampang ami akses ninia be ne'e. Se ninia rikusoin ne'e mak aumenta ne'e kan ilegál. Ilegál ita presiza deskonfia. Deskonfia, entaun, aban-bainrua tribunál be ordena, ita bele foti tiha hotu ne'e, se ba aset Estadu ona, patrimóniu Estadu nian ona. Tanba ne'e mak ita presiza governu, parlamentu kria tan lei ida kona-ba asset recovery ne'e. Atu nune'e rezultadu husi korruptór sira-nia aset sira-ne'e tenke diuangkan. Entaun osan ne'e tenke presiza lei ne'e tenke iha para sasán sira-ne'e tama hela ba kofre Estadu liuhusi dalan lei ida-ne'ebá nian. Mas lei ne'e seidauk prontu. Ida seluk ita presiza, ami precisamos lei cybercrime. Atu nune'e transasaun sira ne'ebé mak liuhusi IT ne'e, ita bele konstitui ema sira-ne'e ho lei ne'ebé mak iha para bele investigasaun bele la'o. Tanba ohin loron krime, ha'u hanoin ezemplu konkretu ne'e, horibainhira be PCIC ho ekipa sira ne'ebé mak iha terrenu deteta ema transferénsia osan ho valór 43 e tal jutas ne'e, husi Singapura mai Timor, depois dezvia ba fali parte seluk. Konsege ema haruka ba rai-liur, osan dolar atus resin. I balu mak konsege prende iha, ha'u hanoin ne'e notísia ne'e sai, mak ira akompaña prosesu sira-ne'e, kala iha Ministériu Públiku ou tribunál, oinsá ita atu trata ne'e, osan ne'e, halo nu'usá. Hanesan ita-nian uluk tribunál iha Amérika ne'ebá ne'e fó desizaun a favór ba Timor-Leste. Asesór Boiko ninian ne'e, osan 3 jutas resin ne'e ne'ebá. Maibé ohin loron ita-nia governu, instituisaun relevante sira seidauk trata oinsá osan ne'e atu mai fali. Tanba osan ne'e uluk asesór ne'e dezvia ita-nia osan Estadu ninian ba iha rai-liur ne'e. Komisáriu, hanesan ohin ha'u temi ona katak kargu xefia balun ne'ebé to'o agora seidauk deklara rikusoin. No balu seluk koima iha tinan kotuk kuaze 400 resin ne'e, balu iha nasionál, balu iha munisípiu. Karik sira ne'ebé iha munisípiu ne'e, investigadór sira maka tuir ba halo, foti sira-nia deklarasaun iha ne'ebá ka, oinsá no obrigatóriu deklarasaun rikusoin ne'e kada tinan tenke halo, no depois de mandatu tenke halo ka, oinsá? Se karik durante ne'e, karik KAK identifika bainhira ema ida hahú asume kargu xefia iha tinan ida, depois de tinan ida, ita haree ba nia saláriu, saláriu hanesan ne'e, maibé depois de mudansa signifikativa iha ninia rikusoin sira-ne'e, ita KAK halo ona investigasaun ruma ka lae? Bem, obrigadu. Kona-ba deklarasaun rendimentus, bens no interese ne'e, ou ita habarak dehan deklarasaun rikusoin ne'e, iha unidade, iha Diresaun Jerál Prevensaun mak halo servisu ne'e. Halo servisu ne'e, i lei ne'e hatete katak se nia asume kargu xefia ne'e, ami KAK normalmente hetan despaxu ne'e, kópia ne'e mai husi Komisaun Funsaun Públika. Atu nune'e ita informa kedas ba iha ministériu ne'ebé maka sira simu pose ba ne'e, liuliu sira-nia rekursus umanus, oinsá atu kanaliza informasaun katak agora imi asume kargu xefia, obrigatoriamente imi tenke hato'o imi-nia deklarasaun mai iha Komisaun Anti-Korrupsaun. Ne'e lei mak hatete. Depois, kada tinan, ne'e tenke mai update. Tantu kargu xefia, asesór sira, ho mós sira ne'ebé mak servisu iha área finansa, aprovizionamentu, lojístika, ne'e tinan tolu-tolu maka sira deklara no sei deklara, depois sira sei la nafatin iha área ne'e, entaun kontinua, se lae, tinan tolu tuirmai, se lae, sira tenke termina finál sira-nia be deklarasaun ne'e katak ha'u la asume no la servisu iha área ne'e. Hanesan mós kargu xefia sira, sira simu pose sira tenke deklara, pós mandatu hotu mós sira tenke deklara. Deklara. Se lae sistema ita deteta nafatin, entaun sira la kumpre, ita bele fó penalti, antes tinan kotuk, Ita fó penalti ne'e 400 e tal pessoas, kargu xefia sira, ho mós funsionáriu sira ne'ebé maka servisu iha área risku sira-ne'e. Osan ne'ebé mak ita rekolla ne'e por volta 90 e tal mil. Tinan ne'e rejista ne'ebé mak ita iha ne'e 8000 resin, maibé 2000 resin la kumpre. 2000 resin la kumpre. Barak demais. I komisáriu ohin mai ne'e mós 6 meses leten sei atu asina hela be notifikasaun kona-ba be koima nian ne'e. Semana rua liubá asina 1000 resin tiha ona. Agora iha tan meses leten parese besik 200. Iha munisípiu sira 900 resin. Ne'ebé ami trata nasionál hotu, mak ami foin notifikasaun ba munisípiu. Entaun ne'e prontu hotu ona, entaun ami envia dokumentu ne'e ba iha Ministériu Finansas, atu nune'e fulan ida-ne'e, fulan oin mai ko'a ona sira-nia osan. Ko'a ona porsentu hira, 20? 25, sira la kumpre 25. Depois prazu ba sira 90 dias para ba tama fali sistema, ativa fali lori deklara sira-nia be rikusoin ne'e. Sira deklara ona entaun? Deklara ona ne'e seguru. Loloos ne'e buat ne'e fasil hela. Tanba iha KAK ami pontu fokál sira-ne'e. Dala ruma ita-nia internet ne'e down, komunikasaun dala ruma falla, iha parte balu, iha balu reklama. Reklamasaun ne'e mai komisáriu, balu deve ita konsidera, ita release sira-nia be osan be koima ne'e. Se ita la konsidera, entaun sira mai razaun la forte, ita nafatin implementa ne'e. Ne'e asesór sira, kargu xefia sira, funsionáriu sira hotu. Tinan ida-ne'e, koima ema 2000 resin. Husi na'in 8000 ne'ebé maka resin ne'ebé loloos sira tenke deklara. I lei mak hatete hanesan ne'e, se sira la deklara, ami hahú implementa uluk koima 25%. Se sira prazu 90 dias sira la kumpre, entaun ami hasa'e ona husi 25 ne'e ba 30%. 30% ne'e mak sira la kumpre nafatin, entaun ami hasa'e ba 50%. 50% ne'e mak sira la kumpre nafatin, entaun ami halo partisipasaun ba ona Ministériu Públiku, dezobediénsia. Katak sira la kumpre ba lei ne'ebé mak iha. Maibé ida-ne'e ami seidauk to'o iha ne'ebá, ami aplika de'it mak 25 mós, be, complain mai barak loos. Balu iha munisípiu sira dehan ami internet la di'ak, ida-ne'e la di'ak, ami la hetan informasaun, buat sira-ne'e hotu. Entaun, KAK presiza halo sosializasaun iha nivel nasionál, munisípiu, orsamentu iha ita bele bá to'o postu. Tanba profesór lubuk ida maka kargu xefia, diretór eskola, sira responsavel, xefe departamentu, balu hetan hotu koima. I hanoin Ministériu Saúde, Agrikultura, Obras Públikas, ministériu boot sira-ne'e, sira-nia ramun to'o iha munisípiu, postu, suku ne'e, ita presiza halo sosializasaun to'o iha ne'ebá. Komisáriu, tanba kestaun tempu, komisáriu nia mensajen ba ema hotu-hotu, liuliu instituisaun públiku no sidadaun timoroan hotu, nune'e bele kontribui ba servisu KAK nian hodi prevene korrupsaun iha Timor-Leste. Bem, ha'u hanoin, KAK nu'udar instituisaun ne'ebé maka iha knaar atu prevene no kombate korrupsaun, KAK mesak seidauk, sei bele halo milagre atu prevene no kombate korrupsaun iha ita-nia rai-laran. Maibé, servisu hamutuk ho entidades hotu-hotu, ne'e ita bele prevene no kombate korrupsaun. Iha ezekutivu sira, ministériu sira, instituisaun Estadu sira, oinsá sira jere Orsamentu Jerál Estadu ne'e, tuir planu asaun anuál ne'ebé maka iha. Se iha tenderizasaun ruma, halo prosesu ne'e kumprimentu ba regras aprovizionamentu. Hadook an husi familiarizmu, grupuizmu, partidarizmu, nepotizmu, família, maun-alin ka rasik-rasik sira-ne'e di'ak liu evita. Tanba saida, ita ohin loron públiku akompaña hela. Halo buat ida maka sira deteta, keixa ne'e sira haruka mai kedas. I ami KAK, ba oin ne'e ita sei estabelese rede keixa ne'e liuhusi online. Atu nune'e ema ne'ebé maka iha informasaun bele kanaliza keixa ne'e via online. Tuir be website KAK ninian ne'e. I ha'u hanoin mensajen ikus, liuliu ba ita-nia lideransa sira, husi nivel altu, to'o mai sira natoon, ki'ik liu mak ita-nia autoridade sira iha nivel suku, atu ita hotu-hotu tenke iha vizaun hanoin ida katak ita-nia rekursu iha rai-laran ne'e limitadu, mina mós iha prosesu nia laran, ita-nia BAI-UDA ne'e atu taka ona fundu rezerva ne'e hela de'it 18 ka 19 bilhões ona. Jestaun ba orsamentu fundus ne'e ita tenke trata, utiliza ho responsabilidade, ho kuidadu. Atu nune'e nasaun ne'e la bankrota, hadook an husi hahalok ne'ebé mak lori ita ba risku korrupsaun ninian. Atu nune'e rekursu Estadu la, envez ita dezenvolve nasaun ne'e ba oin, lae, ita ba interese ema ida rua ninian. Ha'u hanoin KAK, ami sei servisu imparsiál. Kazu ne'ebé mai, ami sei investiga, tuir provas ne'ebé mak ami presiza iha, provas iha ita lori ba oin, provas la iha ita halo konkluzaun ba Ministériu Públiku atu bele halo arkivamentu. I ita la iha ba intensaun polítika atu kriminaliza ema. KAK, mezmu komisáriu ne'e nomeia partidu boot sira, maibé komisáriu ezerse ona funsaun komisáriu, tenke hamriik iha klaran, imparsiál, independente, iha desizaun liuliu iha área investigasaun kriminál. Kalau área prevensaun ne'e ladún iha risku, kooperasaun ladún iha risku, maibé iha área investigasaun kriminál ne'e komisáriu tenke trata ho kuidadu, kumprimentu ba lei sira-nia prosedimentu kriminál ne'ebé mak iha. Dala ida tan, obrigadu barak ba Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Señór Rui Pereira dos Santos, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu. Obrigadu barak ba ita tanba disponivel ona mai estúdiu. Obrigadu. Tempu iha ba presiza tan tópiku balu ne'ebé mais espesífiku, ita bele mai ko'alia espesífiku di'ak liután. Hanoin presiza partilla informasaun atu públiku bele hatene kona-ba servisu KAK ne'e. Se lae, sira dehan KAK ne'e moris ka mate hela mak. Sin. Hanoin obrigadu barak, boa tarde. Obrigadu barak ba komisáriu. Ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Señór Rui Pereira dos Santos, ne'ebé marka prezensa estúdiu Ajénsia Tatoli hodi partilla informasaun kona-ba knaar Komisaun Anti-Korrupsaun nian liga ho prevensaun ba kazu korrupsaun iha Timor-Leste. Tanba ne'e ha'u espera katak, ita hotu espera katak, ho informasaun ne'ebé partilla husi Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, sei tulun ita ka sei ita hotu nia kontribuisaun atu halo prevensaun ka halo kombate korrupsaun iha Timor-Leste, hodi dezenvolve di'ak liután Timor-Leste iha futuru. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'e servisu ba programa transmisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.